Oting incident te innocent lives morai dia khan ke yaad kuri kena aji Kisama Konyak Morang te Konyak Union Kohima pra khatta pratna loise. Aibi etu laga details sabo reporter Aduna logote. Here, the Konyak Naga here, we have come together to this Hornbill Festival for this festive season. And along with that, the incident that had happened here in Oting. So with the remembrance for the innocent life that have been slaughtered, and for that reason, we are here just for their remembrance. So for this remembrance, we will have a short silent prayer, and after that, with the silent prayer, we are going to salute those innocent people. So for some few seconds, we will have a silent prayer. Shall we all close our eyes? Long live! Aji nisna Hornbill Festival mania homoi 2021 te unfortunately Oting te 14 civilians ke murai dia opor aji Konyak Union Kohima pra itu second anniversary mani kena yate Konyak laga Morung te ekta remembrance program thakibole ase. Moikhan jani paise ki takan itu second anniversary itu mani kena takan ke ekta remembrance kuri kena ekta chuto pratana kuri kena takan ke yad kuribo nimite ekta program lagai na ase. Moikhan jana nisna itu 2021 te eneka 4th December te incident hua piche te Hornbill Festival hoile bi itu rukhi jaise. Aro eneka hoina moikhan itu 2022 te bi itu ENPO khan itu Hornbill Festival te hisa naloi kena moikhan itu last year bi ENPO khan laga participation tu sabo para nai. Kintu itu sal moikhan 2023 te ENPO khan hoile bi itu Hornbill Festival te aro join kuri kena itia moikhan 4 din jai ase aro aji second anniversary itu mani kena Oting incident laga itu Oting incident second anniversary mari kena mani kena itia Konyak Union pra ekta remembrance program thakibole ase, moikhan itia sabo.